Чэчир олордуу иһэҕэпти тутуһан эһэҕэйдэриһэптиҥ оһоҕайдороһон. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, орто туруу бараан дойду, Сахабыт сирин төрүт омуктара бааргыт доо! Дьэрэ доҕоттоор, бука бары бииргэ, биир сомоҕо, биир сутурук курдук урааҥхайдар! Ыраах суолга тураарын, тырыбына бэлэхтэн, аймаа дьоммун көрсөрүн, тиэтэйэрбин сөҕөбүн, Айылҕаттан айдаран, Аартыканы наммын, Улук көмөн устунан, Ыраах суолга турдум мен, Хон-хон-хуагый. Эхен-хэн-хэгэй. Хон-хон-хуагый. Эхен-хэн-хэгэй. Уруй! Айхал! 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 Охтон бараммат махстаах, уолан бүппүт уулаах, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө күнүнэн! Нөрүн нөргүй буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар хомоҕой тыллаах, талба талааннаах бастыҥ оһуохайдьыттары уһуйан таһаарар Күн оһуохайа бырайыакпыт быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллар. Өбүгэлэрбит хаалларбыт үйэлээх баайдара, иэйэр кут уран тыынын, айар абылаҥ кистэлэҥ күүһүн илдьэ сылдьар, ураты дириҥ суолталаах ытык үҥкүүбүт көстөөх сиртэн иһиллэр күннээх оһуохайбыт түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт. Дьэ долгутуулаах түгэн тосхойдо, оттон күн оһуохайа бырайыагы Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников көҕүлээн, Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа, култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министиэрстибэлэрэ, Үөһээ Бүлүүтээҕи Николай Иванович Бойлохов аатынан Оҕо искусство оскуолата уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньата тэрийэн, Бэс чагда оҕо сынньанар чэбдигирдэр киинигэр быйыл өрөспүүбүлүкэбит 13 араас улууһуттан дьэ 100 оҕо талыллыбыт оҕолор биһиэхэ бу устудьуйбутугар кэлэн олороллор. Олортон анал хамыһыйа көрүүтүнэн 25 оҕо талыллан күрэспитигэр кытыннылар. Сыл ахсын буоларын курдук 5 бөлөххө арахсан 5 бастыҥ уһуйааччыга үөрэннилэр. Түөрт түһүмэҕи ааһан бастыҥтан бастыҥнары бүгүн быһа эфиргэ эһиги хараххытыгар көстүөхтэрэ, кыайыылаах аатын быһаарыахпыт. Ол курдук кылаан бириис хаһаайына 100 тыһыынча, көрөөччү биһирэбили ааты ылбыт оҕо 5000 солкуобайынан наҕараадаланыахтара. Онон күндү көрөөччүлэрбит өрөйөбүт чөрөйөбүт, бэтэрээ буолуоххайыҥ диэн ыҥырабын. Дьэ, оҕолорбут сахалыы таҥнан, симэнэн, ох курдук оҥостон кэлэн, чуумпуран, иһийэн, долгуйан аҕай олороллор. Онтон тыл, үҥкүү, ырыа доҕуһуоллаах оһуокай этээччи оҕолорбутун көрүөҕүн уонна Уонна эҥсилгэннээх этитиилээх эһиэкэйбит түһүлгэтин арыйыаҕыҥ. Дьэрэ төрдүс түһүмэх кыттыылаахтара биһиги иннибитигэр тураллар. Кинилэри биир-биир ааттаан ытыс тыаһынан дьэ көрсүөҕүҥ. Рада Иванова Сунтаар улууһа, Максим Зыков Мэҥэ Хаҥалас улууһа, уһуйааччы, Саха Республикатын үтүөлээх уонна Амма улууһун Бүлүү түбэтин Дархан этээччитэ Розанна Герасимова. Эвилия Шадрина Нам улууһа, Дьулустан Малышев Таатта улууһа, уһуйааччылара Саха Республикатын үтүөлээх уонна Бүлүү түбэтин Дархан этээччитэ Прокопий Федоров. Каролина Саввина, Кэбээйи улууһа. Саян Бардеев, Хаҥалас улууһа. Уһуйааччы, оһуохайдьыт тойуксут, олоҥхоһут Вера Куличкина, Цыпандина. Нюргуяна Дьяконова, Бүлүү улууһа. Юра Борисов, Сунтаар улууһа. Уһуйааччылара Саха Республикатын үтүөлээх этээччитэ Мария Иванова. Айко Егорова, Үөһээ Бүлүү улууһа. Ева Лосорова, Ньурба улууһа. Уһуйааччы Светлана Ильина. Ол курдук ытыспыт дохсун тыаһын бэлэхтиэҕин кынатчыт оҕолорбутугар, ол курдук кынат бөлөҕүн уһуйааччылара Хаар Семенова, Александра Адамова уонна Кондратий Герасимов. Ото биһиги уйааччыларбытыгар махтанан туран Саха ковры компания сахалыы тыыннаах бэлэхтэрин туттарабыт. Онон дьэ сахалыы тыыннаах сахалыы эйгэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар буоларгар баҕарабыт. Эрэ. Билигин көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Күрэспит үс түһүмэҕэр уһуйааччылар оҕолор хоһуйууларын билигин истэн, сыаналаан бэйэлэрэ талан хаалларбыт эбит буоллахтарына, төрдүс сүүмэрдиир түһүмэххэ ыытааччылар бу күннэргэ туохха үөрэммиттэрин көрдөрөн, билиилэрин түмэн дьүүллүүр сүбэ иннигэр тургутууну ааспыттара. Күн оһуохайын быһаарыылаах түһүмэҕэр финалга хайалара тахсыбытын дьэ билэр түгэммит үүннэ. Ол курдук төрдүс төгүлүн ыытыллар күн оһуохайы күрэспит дьүүллүүр сүбэтин кытары билсиэххэйиҥ Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Аграфена Макарова атынан култуура уонна искусство колледжын уһуйааччыта Михаил Николаевич Винокуров. Ньурба улууһун оһуохайдьыта, Дархан оһуохайдьыт, Саха Республикатын оһуохай үтүөлээх этээччитэ, алгысчыт, тойуксут Валентина Егоровна Сухаринова. Саха Республикатын үтүөлээх уонна Дархан оһуохай этээччитэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дархан оһуохайдьыта, алгысчыт, тойуксут, олоҥхоһут, эмчит, сиэри-туому тарҕатааччы Денис Викторович Оконешников. Михаил Николаевич, баһаалыста биэс финалист аатын ааттыыргар көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн күн оһуохайын тэрийээччилэрэ, кыттааччылара уонна сэҥээрээччилэрэ, көрөөччүлэрэ быйылгы күн оһуохайа күрэххэ бу иннинээҕи түһүмэххэ дьүүллүүр сүбэ сүбэлэһэммит бу тыл өс өттүн хоһуйуу өттүгэр болҕомтобутун ууруохха диэн сүбэлэһэн үлэлээбиппит. Онон бу күн оһуохайа түмүктүүр түһүмэҕэр киирдилэр. Максим Зыков. Иккис кыттааччы Ньургуяна Дьяконова. Үһүс кыттааччы Юрий Борисов. Төрдүс кыттааччы Рада Иванова. Уонна бэһис кыттааччы Саян Бардеев. Дьэр оттон оҕолорго маладьыастар, оттон билигин хас биирдии бу күн оһуохайыгар бу күн устата уһуйуллубут, кыттыбыт оҕо биллэн турар бары кыайыылаах буолаллар. Сөп онон дьэ билигин ааспатах оҕолорбутугар Сахабыт сирин финалга ааспатах оҕолорбутугар Сахабыт сирин ытык дьонун анал бириистэрин билигин туттарарбыт. Онон хас биирдии оҕолорбут маладьыастар. Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ өр сылларга Үөһээ Бүлүү улууһун оһуохай түмсүүтүн салайааччытынан үлэлээбит Оһуохай оскуолата бырайыак ааптара Дмитрий Яковлевич Федотов аатынан анал бирииһи анаата Үөһээ Бүлүүтээҕи Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕо ускуство оскуолата. Оһуохай түмсүү бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Дархан этээччи Ил Дархан оһуохайга стипендиата Марта Тимофеевна Николаева анал бирииһэ туттарыллар. Ырыаһыт, тойуксу, Саха сирин үтүөлээх оһуохайдьыта Каджана Николаевна Евсеева-Чэлгийэ анал бирииһэ. Саха Республикатын үтүөлээх уонна Дархан этээччитэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дархан этээччитэ Денис Викторович Оконешников анал бирииһэ туттарыллар. Саха Республикатын култууратын туйгуна оһуохайы сэҥээрээччи Матрена Гаврильевна Готовцева анал бирииһэ. Дьэ, оҕолор финалга киирбэтибит диэн олус хомойумаҥ. Эһиги бары да олус кэрэлэргит, бииртэн биир туспа талба талааннааххыт. Манна кэлэн эһиги элбэҕи биллигит, көрдүгүт, бэйэҕитин тургутан көрдүгүт, бэйэҕит курдук оһуохайы сэргиир араас улуустарга торҕоттордоннугут, өссө да элбэх түһүлгэлэргэ көрсүөхпүт. Оннук уонна күн оһуохайа доҕордоһуу түһүлгэтэ буолар. Онон бу күн оһуохайыгар кэлбит оҕолор бары бэйэ-бэйэлэрин кытары билсэн, араас улуустарынан дьай алтыһан кэлэн бу баран эрэр буоллахтара дии. Онон бу улаатан эрэр оҕолорбутугар дьэ улахан умнуллубат бастыҥ түгэн буолар. Онон дьэ кытаатыҥ. Бу кэм устата элбэх маастар-кылаастар буоллулар. Бэс чагда оҕо чэбдигирдэр киинигэр өссө эбии дьарыктары, элбэх артыыстары, дархан оһуохайдьыттары көрүстүлэр. Түөлбэ оһуохайын кистэлэҥнэригэр, өс хоһооннорго, тута хоһуйларга оҕолорбут дьэ утуйан тура тураллара дьарыктаннылар диэн этэбит. Уонна күннэтэ күннүктэри хас киэһэ ахсын көрбүт буолуохтааххыт, бары даҕаны күүтэн кэтэһэн, онуттан хаамай ыарахан тута хоһуйуу буолла. Тута хоһуйуу ыарахан бээ буоллаҕа дии. Уонна бары да бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт, быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны уолаттарбыт дьэ быйыл кэлбиттэр, элбээбиттэр, онон дьэ хайгыыбыт эрэ, маладьыастар. Уонна аха эһиилги сылга эмиэ кэлэллэригэр баҕарабыт. Билигин угуйук. Күндү көрөөччүлэрбит, күн оһуохайа быһаарыылаах түмүктүүр түһүмэҕин күөх экраҥҥа аһаҕас эфиргэ көрө олороҕут. Оттон быйыл күн оһуохайа төрдүс төгүлүн ыытыллар. Быйыл биһиги күн оһуохайа күрэхпитин Үөһээ Бүлүү улууһун Хомустаах нэһилиэгиттэн төрүттээх, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, олоҥхоһут, ураты куоластаах тойуксут, хомоҕой тыллаах, киэҥ түһүлгэлээх оһуохайдьыт Андрей Титович Титаров төрөөбүт 110 сааһын бэлиэтиибит уонна ытык киһибитигэр сүгүрүйэн кини аатын үйэтитэн, бүгүҥҥү түһүлгэбитин Андрей Титович Титаров үрдүк аатыгар аныыбыт. Кыттааччыларбыт бүгүн дьүүллүүр сүбэ биэрбит тиэмэтинэн уһуйааччыларын кытта сүбэлэһэн бэлэмнэммит оһуохайдарын истиэхпит. Толоруу бэрээдэгин буоларын курдук оҕолор бэйэлэрэ сэрэбиэй быһыытынан тардан ылбыттара. Уонна Уонна оһуохай тутулунан үс түһүмэҕин тутуһан 5 мүнүүтэ устата үҥкүүлээн көрдөрүөхтэрэ, онтон дьүүллүүр сүбэ оҕолорбут оһуохай толорор маастарыстыбаларын уус-уран оһуохай бу тыл баайын, дьүһүйэн хоһуйуутун, үҥкүүтүн тэтимин уонна түһүлгэтин тутарын, тутта-хапта сылдьарын барытын кэтээн көрүөхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, Көрөөччү биһирэбилэ анал ааты ким ыларын эһиги эрэ быһараҕыт. Ол курдук оҕо оһуохайдыыр кэмигэр 5 мүнүүтэ устата 5 33 нүөмэргэ НВК, пробел уонна оҕо кыттар бэрээдэгинэн нүөмэрин суруйаҕыт. Ысмыс куоластааһын оҕо оһуохайдыыр кэмигэр эрэ ыытыллар. Онон күнү көрөөччүлэрбит куоластааһыҥҥа бары кыттыһабыт. Бу биэс чаҕылхай оҕолорго биһиги ситиһиилэри баҕарабыт уонна биир бастакыннан күн оһуохайа түһүлгэтин бастакы нүөмэригэр дьэ билигин тахсар Максим Зыков бэлэмнэнэр Нюргиана Дьяконова. Мин аатым Зыка Максим. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тараҕа нэһилиэгиттэн сылдьабын. Робин Андреевич Бурнашов аатынан Табаҕа орто оскуолатыгар онус кылааска үөрэнэбин. Мин 13 сааспыттан оһуохайдыырга ийэм үөрбүтэ. Уһуйааччым Зыкова Галина Николаевна ийэм буолар. Өбүгэлэрбиттэн ийэм өттүбүттэн хос эһээм ырыаһыт, оһуохайдьыт Эбээм оһуохайдьыт, ырыаһыт уонна культура үлэһитэ. Аҕам өттүбүттэн эһээм ырыаһыт, олоҥхоһут. Бары кыттааччыларга баҕарабын улахан ситиһиини уонна кыайыыны. Луга уһуйааччы Розанна Герасимова. Кини оһуохайдыыр тиэмэтэ Андрей Титович Титаров Байанайдаах булчут диэн оһуохайдыыр. Максимҥа куоластыыр нүмергит биир. Айылҕаттан айдарыммыт, айылҕаттан айдарыммыт, уһун тыннах киһибит, уһун тыннах киһибит, оһуокайдыр оһуокай, оһуокайдыр оһуокай, эһиэкэйдир эһиэкэй, эһиэкэйдир эһиэкэй, устар ууну сомоҕоллуур, устар ууну сомоҕоллуур, ыраас кэрэ куоластаах, ыраас кэрэ куоластаах, хотун бүлүү хонноҕор, хотун бүлүү хонноҕор, хомустааҕым сиригэр, хомустааҕым сиригэр, уруйдатыбы баары, уруйдатыбыт баары, оһуокайдыр оһуокай, оһуокайдыр оһуокай, төрөн үөскээн олорбут, төрөн үөскээн олорбут, айылҕалыын алтыһан, айылҕалыын алтыһан, тутуһут туһахчыт, тутуһун туһахчыт, оһуокайдыыр оһуокай, оһуокайдыыр оһуокай, дьиэ кэргэнин иитиилэһэн, дьиэ кэргэнин иитиилэһэн, хара тыаҕа кэтэҕин, хара тыаҕа кэтэҕин, суруайха буолуохтун, уруайха буолуохтун, Оһуокайдыр оһуокай, оһуокайдыр оһуокай, күөрэгэйдир чыычаахты, күөрэгэйдир чыычаахты, далларасты онньоҕун, алларасты онньоҕун, кэҕэлиирэ кылларды, кэҕэлиирэ кылларды, кэпсээн-ипсээн саҥарыаҕын, кэпсээн-ипсээн саҥарыаҕын, оһуокайдан биэрэммин, оһуокайдан биэрэммин. үөрэммит Кэпсээн үссээн биэриэхпит Кэпсээн үссээн биэриэхпит Туруйа Туруйа кыылын туһугар Туруйа кыылын туһугар Оһуокайдаан биэриэхпит Оһуокайдаан биэриэхпит Бары биргэ мустаммыт Бары биргэ мустаммыт Бары биргэ сомоҕоһот Бары биргэ сомоҕоһот Сүгүрүйэн тураммыт Сүгүрүйэн тураммыт Булчут буут ма Маанылыы булчут, маанылыы булчут, өндөрөйүн курдук дьэ, өндөрөйүн курдук дьэ, буолуохпун баҕарабын, буолуохпун баҕарабын, үстахха саргыта, үстахха саргыта, сэттэ саха айхала, сэттэ саха айхала, оһо кайдан биэриэхпит, оһо кайдан биэриэхпит, кэпсээн Үпсэн биэриэхпит, кэпсээн үпсэн биэриэхпит, Уруу айхал буолуохтун, уруу айхал буолуохтун, Оһуокайдыыр оһуокай, оһуокайдыыр оһуокай, эһиэкэйдиир эһиэкэй, эһиэкэйдиир эһиэкэй. Максим Зыков, Мэҥэ Хаҥалас улууһа уһуйааччы Розанна Герасимова оһуокайдыыр оһуокайдаабыт тиэмэтэ Байанайдаах. Байанайдаах булчут. Онон дьэ Максим маладьыс. Маладьыс. Онто билигин дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Максим, эн бүгүн талан ылбыт тиксибит тиэмэҥ Андрей Титович Титаров Байанайдаах булчут диэн. Бэйэҥ холгор хоһуйдуҥ, тон долгуйаҕын быһылаах уонна тон бу эппит тональнаһыҥ сөп диэхпин баҕарабын. Онтокка ол гынан баран эн арыый наллаан саҕалыырыҥ буоллар диэн ити баҕа санаабын этэбин. Хара маҥнайгыттан арыый дохсун соҕустук этэн саҕалыыгын, онно киһи ыгылыйара буолуо уонна этэ үөрүйэх киһи этэ үөрүйэҕэ суох киһи ыксыан ыксаан долгуйуон сөп. Ол иһин инники өттүгэр ыксаабакка наҕыллык орто тэтиминэн наллаан этэр буол диэн баҕа санаабын этэбин уонна инники түһүмэххэ уонна бу да түһүмэххэ бэйэҕин бу хоһуйу өттүгэр үчүгэйдик көрдөрдүҥ инники өттүгэр ситиһиилэри баҕарабын. Максим бүгүн наһаа долгуйбутун тыынаргыттан да биллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Ол эрээри доҕор, эн сүөн суон куоласкынан наһаа үчүгэйдик түһүмэхтэргин туттун. Онон мин эйэн хайгыыбын, айар талаанын арыллан иһиэҕэ диэн эрэнэбин. Максим туох бэйэҥ кыаххынан эттин, тыыннын, иһиттибит, көрдүбүт. Ол гынан баран хайдах эрэ ити Михаил Николаевич эппитин курдук түргэн баҕайытык киирэҥҥин ыгылыйдын, ыксаатын. Онон буоллаҕына мин бу Михаил Николаевич этиитигэр эмиэ сөпсөһөммүн инникитин кэнэҕэс оһуохайдыыргар аргыый наллаан, намылытан, ыксаабакка, ыгылыйбакка, киэҥник, куоҥнук киирэр буол диэммин сүбэлиибин. Уонна оттон хайгыыбын. Бастакынан Бурдук түһүлгэни саҕалыыр хаһан баҕар ыарахан. Онон эн дьэ хорсун санаалаах буолаҥҥын наһаа үчүгэйдик оһуохайдаатын диэммин этэбин. Онуттан инникитин ситиһиини, үүнүүнү, сайдыыны, элбэх кыайыыны баҕарабын. Дьэ, дьүүллүүр сүбэҕэ махтанабыт уонна кырдьык даҕаны бастакыннан кыттар Бэттиэн долгутуулаах, онон Максим маладьыас, түһүлгэтин бэккэ тутта уонна бу булт темата эһэн ааҕар тута хоһуйууга хайдаҕай Микита? Бу быйыл былырыын ытыллыбыт Олоҥхо Базылга тута хоһуйууга эмиэ булт байанай темата кэлбитэ. Мин санаабартан айылҕаҕа сылдьар, сиргэ укатаххан уотун аһатар, эр киһиэхэ дьиҥэр бу тема туох оруобуна диэн этэбин. Ол гынан баран. Бу булт терминнары буллуннар, байанайга сыһыннаах тыллар өстөр буллуннар хим биир биллэн турар алгыс тыллары уонна иччилээх тыллар диэн этэбин. Оннук аны биһиги оҕолорбут бу онус кылаас үөрэнээччилэрэ буолла. Билигин дьэ кини бултка алка дьэ хыстаһы дьэркеме буоллаҕа диэн. Онтон өссө уһуйуллан, өссө үөрэнэн дьэ Максим аныгыскы олох кытаатыаҕа диэн. Ааха, чэрэ билигин биһиги бу Максим Зыковы иһиттибит бастакы нүмербитин, онтон дьэ билигин бэт кылгас угуйук, ол кэнниттэн иккис кыттааччыбыт. Көстөөх сиртэн иһиллэри күн оһуохайа түһүмүктүүр түһүмэҕин көрө олороҕут, санатан этиэхпитин баҕарабыт, бүгүҥҥү финалистарбыт оһуохайдыыр тиэмэлэрэ Андрей Титович Титаров төрөөбүттэ 110 сылыгар ананар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу киэһэ биһиги Андрей Титович Титаров туһунан оһуохайдары истиэхпит. Ото устуудьуйабытыгар оҕолорбут ох курдук бэлэмнэнэн иккис нүөмэрдээх биһиги кыттааччыбыт тахсан турар. Ол курдук Нюргиана Дьяконованы истиэхпит, бэлэмнэнэр Юра Борисов. Нюргиана Дьяконова Бүлүү улууһа, уһуйааччыта Мария Иванова, оһуохайдыыр темата Андрей Титович Титаров устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах олоҥхоһут. Мин аатым Дьяконова Ньургуяна, бэйэм Бүлүү улууһуттан Хампа орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Салайааччым Константинова Евдокия Семеновна. Күн оһуохайын туһунан мин бэйэм дьүөгэлэрбиттэн билбитим, кинилэр ааспыт сылга манна кыттыбыттара. Мин санаабар, бу оһуохай диэн дьону түмэр уонна сомоҕолоһуу дии саныыбын. Уонна хаамайта сүрүн оруола диэн тыл байытыыта. Мин бу проектан элбэҕи ситиһиэм дии саныыбын. Ол аата үөрэниэм, опыт ылыам уонна тылбын байытыам дии саныыбын. Дьэрэ Нюргиана Дьяконоваҕа куоластыыр нүөмэргит биэһин биэс 33 нүөмэргэ икки. Дьэ бо кайдыра кай дьэ бо кайдыра кай дьэ бо кайдыра кай дьэ бо кайдыра кай дьэ бо устара уну самоголур Барахсан Ситимин хаптаран Куяр ситимин хаптаран Жебо олоҥхо. кэргэйэр Дьэбо тойугунан кэргэйэр Дьэбо дэгэрэнэн дьэрэйэр Дьэбо дэгэрэнэн дьэрэйэр Дьэбо дьикти абылан тылларда Дьэбо дьикти абылан тылларда Дьэбо дьоллоох олох туһунан Дьэбо дьоллоох олох туһунан Дьэбо дьону сэргэни угуйда Дьэбо дьону сэргэни угуйда Дьэбо дьон сүргэтин туппута Дьэбо дьон сэргэтин туппута Дьэбо кайдырака Дьэбо кайдырака Дьэбо күннүр бырайык оһоқая Дьэбо күннүр бырайык оһоқая Дьэбо үөрэн көтөн тураммын Дьэбо үөрэн көтөн тураммын Дьэбо биллим көрдүм сэгэртэр Дьэбо биллим көрдүм сэгэртэр Дьэбо харчытта хайбухатыр Дьэбо харчытта хайбухатыр Дьэбо хойутунап артыспат Дьэбо хойутунап артыспат Дьэбо ролларын толорон Дьэбо ролларын толорон Дьэбо оҕолорго көрдөрдө Дьэбо оҕолорго көрдөрдө Дьэбо айхал уруй боллундо Дьэбо айхал уруй боллундо Дьэбо уруй айхал турукто Дьэбо уруй айхал турукто Дьэбо Дьяконова. Бүлүү улууһа уһуйааччы Мария Иванова. Андрей Титович Титаров устурууну сомоҕолуур уус тыллаах олоҥхоһут диэн тиэмэнэн дьэбиһиэхэ оһуохайдаан иһитиннэрдэ. Ньургуяна дьэ оһуохайын бэркэ таһаарда, онтон билигин дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Ньургуяна бэйэн холгор оһуохайгын эттин. Ол гынан баран чэ бу олоҥхо диэн биһиги саха омук тылынан уусуран айымньыбыт чыпчаала. Аамай инники кирбиигэ турар бары тылынан уусуран айымньылартан кини. Ол иһин буоллаҕына эн бу айымньыны хоһуйаргар өссө тылгын-өскүн эгэлгэлээҥҥин, уустаан, ураннаан олоҥхону наһаа үчүгэйдик маннык хоһуйуох хоһуйуо диэммин дьону истээри олорбутум аҕай. Ону дьэ үчүгэй баайыты баран иһэн хайдах эрэ быһан кээстин онтукайгын. Эп наһаа үчүгэйдик дьэ бурдук ити тыллар тустарынан этэн дьэ бурдук киирэн иһэҥҥин хайдах эрэ атыҥҥа баран хааллын. Эпти. Эн олоҥхо диэн тугун хайыахтааххын булабат да дии. Бу уус тыллаах олоҥхоһут кини хайдах киниэхэ хайдах тыл кэлэрий, кини хайдах туруктаах буолуохтааҕый, Кини хайдах бурдук туттан-хаптан олоҥхону толороруй уонна чэ олоҥхоҕо туох туһунан кэпсэнэрин игин итиннэ барытын курдук кылгастык, ол гынан чаҕылхайдык хоһуйуохтааххын. Хайгыыбын, маладьыас. Бу ааспыт туохха полуфиналга оһуохайдаабыккыттан чыҥхатын уонна оттон инникитин бу оһуохайгын олох быраҕыма, кытаатаҥҥын олох дьаныардаахтык уһуйуллаҥҥын, үөрэнэҥҥин үүн сайын диэхпин баҕарабын. Уонна оттон хаамай сүрүнэ тылгын байыт. Тылгын байытаҥҥын, олоҥхону ааҕаҥҥын дьэ Хайаан даҕаны инникитин ааттаах-суоллаах үҥкүүһүт буолуон диэммин оттон эйиэхэ эрэнэбин. Ньургуяна дьэ наһаа үчүгэйдик ааспыттааҕар өссө тупсан, күүскүн окон барда мунньан, бүгүн түһүлгэҕин төрүттээтин. Олоҥхоҕо сигэммитин сигэммиккэр мин өссө тугу эрэ этэр буолуо диэн наһаа күүттүм ээ. Ол эрэн, эн билигин даҕаны эдэргин, өссө элбэҕи ааҕыан, өссө олоҥхоттон, олоҥхоттон бу холобура хоһуйар киһин туттарыгар тылларын уустан онтон булан ылыан. Онон тылы булан ыларга үөрэниэххэ наада. Уонна бу дэгэрэҥҥин, тойуккун наһаа үчүгэйдик кыбытан биэрбитин киһини холо мин миигин таарыйда сүргэбин. Уонна былаҕана туох диэн бу айхал, уруй, уруй айхал диэн дьон-сэргэ норуот сүргэтин көтөҕөр өрө көтөҕүллүүлээх тылларгынан түмүктээбиккэр мин наһаа үөрдүм. Ити курдук бары даҕаны истэн олорооччулар һитигиди хатабылы хатаан туттун, тыл хатабылын туттар буоллаххытына, дьоҥҥут-сэргэҕит эһигиттэн көтө-дайа маннык чэпчээн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн, ситтэн тэйэн иһиэхтэрэ. Кинилэр тэйдэхтэрин аайы эһиэхэ тыл бэйэтинэн кэлэр курдук буолуоҕа. Онон мин эйиэхэ баҕарабын ситиһиилэри, тулууру, дьулууру уонна айымньылаах оһуохайы. Ньургуяна мин эйигин эҕэрдэлиибин уонна Ити бу иннинээҕи түһүмэххэ эйиэхэ илимнээһин балык тааһын темата кэлбитэ дии. Ол онно эмиэ сүрдээх үчүгэйдик хоһуйбуккун мин бэлиэтээбитим. Эмис собоннон балыгынан күндүлэннэ, тыытын тыаҕа татта игин диэн ити үчүгэй баҕайытык хараххар көрөн хоһуйбутун. Бүгүҥҥү хоһуйууҥ куһаҕана суох, эйиэхэ хоһуйар дьоҕур хайдах эрэ баар диэхпин баҕарабын уонна ити оһуохайгар оһуохай этэргэр ити хараххар көрөр эбиккин эп ити ол иһин ити олоҥхоһут киһи оттуу сылдьан отун оттуурун тохтотон от мас быыһыгар олорон олоҥхо оҕолорго олоҥхолоото диэн ити хоһуйбутун сүрдээх үчүгэй ол гынан баран ити барыта били хамсаныынан действиеннэн эрэ дии хоһуйдум. Ону инники өттүгэр итиннэ бу оһуохай эй олоҥхо олоҥхо суолтатын, олоҥхо үөрэтэр өрүтүн игин арыйыаххын наада буолуо. Онно ити сорох түгэннэргэ этиэм этэ туох оһуохай оҥкулугар этэр тылгын оһуохайыҥ оҥкулугар өссө олордо үөрэниэххин наада уонна хоһуйуугар сүһүөх эбэн тылы киэркэтэн, тылы чочуйан, тыл тиийиитин, тиэрдиитин уонна иһиллиитин үчүгэйдик чочуйан туһанаргар барҕа махталбын этэбин уонна хоһуйуу эйиэхэ баар эбит. Онон кытаат, үүнэн сайдан ис. Махтанабыт. Отон күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги санатабыт. Бу оҕолор оһуохайдыы турар кэмнэригэр эрэ ити эрэ бириэмэ иһигэр куоласкытын ытыаххытын наада уонна ол куолас учуоттанар 5 мүнүүтэ иһигэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги Юра Барыһап оһуохайдарын истиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, күн бэҕэһээ биһиги олунньу 13 күнүгэр төрөөбүт ийэ тылбыт уонна сурукпут бичикпит күнүн бэлиэтээбиппит. Онтон бүгүн эһиги күөх экраҥҥытыгар көстө турар көстөөх сиртэн иһиллэр күн оһуохайа түбүктүүр түһүмэҕэ. Онон дьэ сахалыы сайбаччы таҥнан симэнэн сахалыы иҥэрэр Оһуохайдыыр оҕолорбутун биир-биир көрөн иһэбит. Дьэ билигин түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Үһүс нүөмэрдээх Юра Борисовы бэлэмнэнэр Рада Иванова. Мин атым Борисов Юрий Егорович диэммин. Мен бэйэм бу иккитэн чөй буоллаахха Сунтаар улууһугар көһөн кэлбитим. Бэйэм төрдүм Дьааҥ улууһун Боролах нэһилиэгиттэн сылдьабын. Бу Сунтаар улууһугар кэлэммин алтыс кылааска наставникпар Светлана Николаевнаҕа эрчиллэн, оһуохайы бэйэм интэриэһиргээн эрчиллэн аҕалаабытым. Бэйэм төрдүбэр оҕо дьиттэр уохтар, ол иһин бэйэм тохпунан диэбит курдук баҕабынан Вот. Мен хэттис класска күн оһуохай проега бастакы сылыгар кэлэн кытта сылдьыбытым. Финалга киирэн иккис миэстэ буолан бион тыһыынча уухаччынан туппутум. Ону мин санаабар саха киһитэ буолан баран саха норуот бэйэтин тугун это оһуохайын, фольклорун, это тойугун игин хомуһун бэйэтин туоҕун умнуохтаах дии саныыбын мин. Күндү көрөөччүлэрбит, көстөөх сиртэн иһиллэри күн оһуохайа түһүлгэтин хабыллар хабар тотугар Юрий Борисов Сунтар улууһа уһуйааччыта Мария Иванова. Оһуохайдыыр тиэмэтэ Андрей Титович Титаров киэҥ түһүлгэлээх этээччи, санатабыт, өссө төгүл оҕо оһуохайдыыр кэмигэр бу 5 мүнүүтэ устата биэһин 533 нүөмэргэ НВК диигит тэйэҕит уонна оҕо кыттар нүөмэрин суруйан баран ыытаҕыт. Онто Юра киэнэ нүөмэрэ үс буолар. Оһо кайдыр оһуа кыһый Оһо кайдыр оһуа кыһый Эхе кайдир эхе кыһый Эхе кайдир эхе кыһый Өндүрү тиитэбэс Өндүрү тиитэбэс Сахалыра сиригэр Сахалыра сиригэр Ытык табыллаах киһибэт Ытык табыллаах киһибэт Оҕолуура сааһыттыһын Оҕолуура сааһыттыһын Аҕатыттан үөрэнэһин Аҕатыттан үөрэнэһин Оһуокайга дьэ сыстыһын Оһуокайга дьэ сыстыһын 16-лыр сааһыгар 16-лыр сааһыгар Төрөбүттүр сиригэр Төрөбүттүр сиригэр Кэрэ чуор куоластаах Кэрэ чуор куоластаах Оһуохайдьыт быһытынан Оһуохайдьыт быһытынан Биллибитэ оҕолор Биллибитэ оҕолор Манна дэтэн эттэххэ Манна дэтэн эттэххэ Сэрии толон сиригэр Сэрии толон сиригэр Тоҕус үстүр саллааты Тоҕус үстүр саллааты Кыайыыларга алгыстаһын Кыайыыларга алгыстаһын Хоһуйбута оҕолор Хоһуйбута оҕолор Оһуокайдыр оһуокай Оһуокайдыр оһуокай Эһиэкэйдиир эһиэкэй Эһиэкэйдиир эһиэкэй Тиитэрэппити куурдо Тиитэрэппит куурдо Ойдоройон биэриэҕин Ойдоройон биэриэҕин Билиҥҥилири кэмнэргэ Билиҥҥилири кэмнэргэ Умнубаппыт оҕолор Умнубаппыт оҕолор Тиитэрэппит аатынан Тиитэрэппит аатынан Улахан каны күрэстэр Улахантан күрэстэр Буолар буолар оҕолор Буолар буолар оҕолор Бэһэс сыһылы иһигэр Бэһэс сыһыл иһигэр Бирдэ буолар күрэстэр Бирдэ буолар күрэстэр Үөһэ Бүлүү сиригэр Үөһэ Бүлүү сиригэр Тиитэрэппит атынан Тиитэрэппит атынан Улахан кан күрэс буолар Улахан кан күрэс буолар Оһуокайдыр оһуокай Оһуокайдыр оһуокай Эһиэкэйдиир эһиэкэй Эһиэкэйдиир эһиэкэй Тиитэрэппит биһиэнэ Тиитэрэппит биһиэнэ Кэрэ чуор куоластаах Кэрэ чуор куоластаах Кини курдук буолуоҕун Кини курдук буолуоҕун Оһуохайдьыт бэрдиилээн Оһуохайдьыт бэрдиилээн Буолуохпун баҕарабын Буолуохпун баҕарабын Алгыс тылбын. этэбин Алгыс тылбын этэбин Оһуокайдыыр оһуокай Оһуокайдыыр оһуокай Эһиэкэйдиир эһиэкэй Эһиэкэйдиир эһиэкэй Кынаты буолбут дьоннору бор Кынат буолбут дьоннор бор Махтаныаҕым этэмин Махтаныаҕым этэмин Оһуокайдуур оһуокай Оһуокайдыыр оһуокай Эһиэкэйдиир эһиэкэй Эһиэкэйдиир эһиэкэй Маладьыас! Юрий Борисов, Сунтар улууһа уһуйааччы Мария Иванова, Андрей Титович Титаров киэҥ түһүлгэлээх этээччи диэн тиэмэнэн бэртээхэйдик дьэ оһуохайдаан иһитиннэрдэ. Эп, мин санаабар дьэ манна Юра оһуохайын бэккэ таһырда дьаһана диэххэ наада, хоһуйуута даҕаны, кулаһа даҕаны олох үрдүк таһымҥа уонна маандынан этэбит. Оттон билигин күндү көрөөччүлэрбит, дьүүллүүр үбэбит Туох аналаах эбитий истиэххэйиҥ. Юра, эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу финалга тахсыбыккынан уонна бүгүҥҥү бу эйиэхэ тиксибит темаҕын бэйэҥ кыахкынан арыйдыҥ, эттиҥ диэхпин баҕарабын. Бу Андрей Титович Титаров Ити аҕыс кырыытын, тоҕус кырыытын курдук бары дьоҕурун баһылыам диэҥҥин андаҕар алгыс тыллаах оһуохай эттиҥ. Онон дьэ бу Андрей Титович Титаров курдук киһи киэнэ аҕыс кырыылааҕа буола үүнүөххүн баҕарабын. Олоҥхотун, тойугун, оһуохайын, мындыр өйүн барытын баһылыыргар диэн этэбин уонна этиэм этэ оһуохай тэтимин, оһуохай этиллэр тутулун барытын билэр эбиккин, эккэр-сииҥҥэр бэйэн туттаргар-хаптаргар, өйгөр-санааҕар баар эбит. Ини дьэ өссө дириҥник өйгө эт мэйиигинэн өйдөөҥҥүн, эккэр-хааҥҥар олордоҥҥун бу киэҥ түһүлгэлээх оһуохайдьыт буола улаатаргар баҕарабын уонна үүнэн сайдан ис уонна дьэ бу саха тылын устар уутун устар ууну сомоҕолуур уус-уран тылын баһылааҥҥын үүнэн сайдан ис диэн баҕа санаабын этэбин онтон барыта эмискэ кэлиэ суоҕа ону эн бэйэҥ дьулуургунан үлэҕинэн тулуургунан барытын ити түһүмэхтэрин тутуһаҥҥын үөрэтэн ааҕан билэн көрөн үүнэн-сайдан иһиэхтээххин. Онон эн бастатан туран бу соко, саха омук, саха норуотун олоҕун-дьаһаҕын тутулун, көрүүтүн, мындыр өйүн, итэҕэлин, сиэрин-туомун, үгэстэрин барытын эн үөрэтиэх тустааххын. Өйдөнөр? Ол курдук оччоҕуна эн бу төрүт омугун олоҕун-дьаһаҕын фольклорун үлэтин-хамнаһын барытын билэр буоллаххына дьэ бу уран тыл умсулҕана кэлиэҕэ уонна эйиэхэ ол олоруохтаах. Онон мин сүбэбин ылыныа диэн эрэнэбин, ситиһиилэри баҕарабын. Юра, мин эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин, финалга киирбиккинэн. Уонна мин эйигин наһаа үчүгэйдик чахчы быһака уола. Хахылыы өйдөөх анаалаах, сахалыы барыгытын кытта кэпсэтэ сылдьан, киһи биирдэ иһиттэ даҕаны маннык улахан оһоҕдьуттары сразу ылан бээтиэ маннык хоһойоро туттубат этэ. Юра буоллаҕына эн хахылыы кэпсэтэр сиэргинэн сөп, онтукайгын наһаа үчүгэйдик туһаннын. Ол иһин мин эйигин хайгыыбын. Хахылыы майгыгын ыһыктыбакка, кэпсэтэр сиэргин олох ыһыктыбаккаҕын, дьоҥҥун сэргээн кытта итийдик кэпсэтэн-ипсэтэн ылынан, ол гынан баран эн үчүгэй баайдык бэйэҕэр маннык толкуйданар эбиккин, бэйэҥ сатаан сааһыланар эбиккин. Итин тигэгин кэҥэтэн истэххинэ, эн бэйэн киһи буолан улаатаргар, бэйэн идэҕин табан ыларгар ити барыта эйиэхэ туһалаах буолуо. Онон бүгүн бу эйин кытта бу түһүлгэҕэ түмсүбүт оҕолор эн хатабылгын эмэ өйдөөн көрөн, эйин хайгыы көрөн, онтон ону үөрэнэргэ дьулуһаллара буоллар диэн ити санаабын этэбин. Хас биирдии оһуохайдьы бэйэтэ ураты хамсаныылаах, ураты тыллаах-өстөөх. Эйиэхэ эмиэ олох туспа ураты. Ол гынан эрэн эн бу хамсаныылаах үчүгэй баҕайы хамсаныылаах үчүгэй баҕайы дьон эһэргэн тутан ылар хамсаныыларгынан эн бу титарап киэҥ түһүлгэлээх этээччитин үчүгэйдик бэйэҥ кыаххар хоһуйдун. Холобура биһи да кин көрбөтөхпүт, онтон эн өссө суох буолла дии. Онон булааны эн бу холобура Хунтаар кудугураах иттэн бу бу үөһээ бүлүү үөһээ бүлүү улахан мааны оһуохайдьытын хоһуйбуккар бары махтанабыт. Уонна буоллаҕына бу оһуохай түһүмэхтэрин наһаа үчүгэйдик өйгөр тута сылдьаҕын. Бары ити хатабылы хатаан оҕолор. Оһуохай түһүмэхтэрин тутан хоһуйаргытыгар хоһуйан киирэ-киирэ түһүмэхтэргитэ киирэн истэххиттэ эһэ оһуохайга кэҥээн иһэр. Кэҥиир уонна тэнийэр, тылгыт өскүт кэлэн иһэр буолуо. Уопсайынан, айылҕа биэрбит талааныгар айылҕа бэйэтэ көмөлөһөр. Онон тылын өһөн өссө хатабыллаах буоларыгар, өссө оһуохайгын бу этэргэр дылы киэҥ киэҥ түһүлгэлээх оһуохайдьыт буоларгар хатабылгын уонна баҕа санааҕын толоруо диэммит Юрийга эрэнэбит уонна барыта этэҥҥэ буоллун диэн баҕа санаабытын алгыспытын аныыбыт. Юрий Борисов тупсан иһэҕин хас көрдөҕүм аайы, хас иһиттэҕим аайы олох түһүлгэн даҕаны, этэр тылын даҕаны, туох даҕаны мааны буолан иһэр. Онон дьэ сөбүлүү иһиттим, сэргээтим, үөрдүм уонна маладьыас диэн хайгыыбын. Инникитин буоллаҕына бу тылгар, өскөр үлэлэһэҥҥин, сүрүннээн чэ олоҥхону ааҕан уонна билигин ити нэһилиэккэр, бэйэҥ нэһилиэккэр баар улахан оһуохайдьыттар түһүлгэлэригэр сылдьаҥҥын кинилэр тылларын, өстөрүн истэн бэйэҕэр иҥэриниэххин наада. Ол иҥэринэҥҥин, иитиэхтээҥҥин инникитин саха буолан сандаар, киһи буолан килбэй диэммин алгыспын аныыбын. Набыт. Дьүүллүүр сүбэ ыллыктаах ханаатын иһиттибит. Оттон билигин биһиги аҕасы пиргэ үлэлиибит. Билигин бэт кылгас угуйук онтон көрсүөхпүт. Омоҕой оҕонньор саҕаттан онньоноллубут, эҥсилгэннээх этитиилээх эһиэкэйбит түһүлгэтин төрдүс түмүктүүр түһүмэҕин көрө олоробут. Ол курдук билигин төрдүс нүмердээх кыттааччыбытын түһүлгэбит хабыллар хаба ортотугар ыҥырабыт. Рада Иванованы бэлэмнэнэр Саян Бардеев. Мин аатым Иванова Рада Вячеславовна. Сунтаар улууһун Кытына нэһилиэгин Алексей Андреевич Иванов күндэ аатынан онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин буоллаҕына начальник класстартан фольклор кружогар сылдьабын. Мин хэттис класстан оһуохайдаан саҕалаабытым. Уһуйааччым Афанасьева Мария Павловна. Мин оһуохайга үрдүк эрэ ситиһиэхпин баҕарабын. Уонна бу кытта кэлбит оҕолорго ситиһиини баҕарыам этэ. Күндү көрөөччүлэрбит Рада Иванова, Сунтар улууһа уһуйааччы Розанна Герасимова, Рада оһуохайдыыр тиэмэтэ Андрей Титович Титаров аламаҕай тыллаах алгысчыт. Куоластыыр нүөмэргит түөт. Эһиэкэй диир эһиэкэй, эһиэкэй диир эһиэкэй, оһуокайдыыр оһуокай, оһуокайдыыр оһуокай, кэрэ мааны дьоннордоох, кэрэ мааны дьоннордоох, үөһэ бүлүм сиригэр, үөһэ бүлүм сиригэр, хомустаах нэһилиэгэр, хомустаах нэһилиэгэр, өндөрөй дүрэтитэрэп, өндөрөй дүрэтитэрэп, үөскэн төрөн олорбут, үөскэн төрөн олорбут, үкэр куйаас күннэрбит. сайын саҕаланыыта Саман сайын саҕаланыыта Саха таптыыр күнүгэр Саха таптыыр күнүгэр Ыһыахтыыр быһыт сиригэр Ыһыахтыыр быһыт сиригэр Оһуокайдыыр олоҥхолуур Оһуокайдыыр олоҥхолуур Кини уонна алгысчыт Кини уонна алгысчыт Кэрэ мааны куолаһынан Кэрэ мааны куолаһынан Алгыс тылын этэрэ Алгыс тылын этэрэ Оһуокайдыыр оһуокай, оһуокайдыыр оһуокай, уотун мааны иччитигэр, уотун мааны иччитигэр, үөһэ айыылартан, үөһэ айыылартан, эһиэкэйдэн тууран, Тууран арыылаах аладьытынан, арыылаах аладьытынан сырдьыгыны көнньүбүт, сырдьыгыны көнньүбүт, кымыһын бэрсэн, кымыһын бэрсэн, маҥан көмүс сиэлинэн, маҥан көмүс сиэлинэн биэрэн туран этэрэ, биэрэн туран этэрэ, өндүрөйбүт тиитэрэ, өндүрөйбүт тиитэрэ, саха бастыҥ киһитэ, саха бастыҥ киһитэ, айдарылаах буолбута, айдарылаах буолбута, кини охайын истибэт, кини охайын истибэт, алгыстынан алҕаабыт, алгыстынан алҕаабыт, дьоно уонна сэргэтэ, дьоно уонна сэргэтэ, олуһун да үөрэллэр, олуһун да үөрэллэр, эйэкэйдиир эйэкэй, эйэкэйдиир эйэкэй, үтө киһи аатын, үтө киһи аатын, бэс чагдалааҕырга, бэс чагдалааҕырга, оннур күнү супту, оннур күнү супту, элбэҕи саҥаны, элбэҕи саҥаны билэн кэлэн турабыт, билэн кэлэн турабыт, кини курдук маннык диэм, кини курдук маннык диэм, Кынатты кирбит, кынатты кирбит, оҕолорбор сэргэбэр, оҕолорбор сэргэбэр, алгыс тылын диэм, алгыс тылын диэм, өндүрэй бүтитэрэп, өндүрэй бүтитэрэп, атынаар кэпси, атынаар кэпси, сылдьыахха диэбин, сылдьыахха диэбин, эйэкэйдиир эйэкэй, эйэкэйдиир эйэкэй, оһуокайдыыр оһуокай, оһуокайдыыр Күндү көрөөччүлэрбит, Радаҕа биһиги махтанабыт. Кини Андрей Титович Титаров аламаҕай тыллаах алгысчыт диэн тиэмэҕэ оһуохайы, оһуохай түһүлгэтин тутта. Төрүттээтэ. Төрүттээтэ. Дьэ, маладьыас, Рада, оттон билигин Рада төрөппүттэрэ, бииргэ үөрэнэр доҕотторо, биир дойдулаахтара дьэ көрөн долгуйа олорор буолуохтаахтар. Уонна өссө төгүл санатабыт, бу оҕо оһуохайдыыр эрэ кэмигэр эһиги куоласкыт чопчу ааҕыллар. Билигин тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Рада үчүгэйдик эттин, үөрэ иһиттим. Уонна хайдах эрэ бэйэбэр ханыылыы иһиттим. Биир бэйэм эмиэ бу оһуокайбын, үҥкүүбүн эһиэкэйдээн хаҥалыыбын. Эп. Уонна буоллаҕына Туох диэн. Хайдах эрэ долгуйбутун наһаа көһүннэ. Олох хайдах эрэ сыыһа эппэтэх киһи диэн, хайдах эрэ сыыһа үктэммэтэх киһи диэн маннык санаан харахха олуһун быраҕаллар. Ол иһин буоллаҕына инникитин ити туоххун быһыыгын-майгыгын көннөрүнэргэр, бэйэҕин иитэҥҥин, үөрэтэҥҥин, наҕылыччы, наскыччы үҥкүүлүүр буолуохтааххын. Онуттан бу бары оҕолор буоллаххыт дии, биһи эмиэ хаһан эрэ оҕо буола сылдьыбыппыт. Сүрүн болҕомтону эмиэ сөтөгүл этэбин ити тылга ууруохха наада. Тылбытын, өспүтүн чочуйаммыт, бу кинигэни ааҕан дуу, эбэтэр оһуохайдьыттар тылларын истэн дуу сөбүлээбиккин бэйэҕэр бэлиэтэнэн, сурунан, оһуохайдьыт ол оһуохайдьыт көҥүллүүр буоллаҕына ону үҥкүүгэр туттаҥҥын, үүнүөххүн, сайдыаххын наада. Тоҕо олох хайгыыбын эрэ. Маладьыас, үүн сайын диибин, уонна олоҕу оһуохайгын быраҕыма. Баҕар алгыска хомустаахха сылдьыбытын да. Хомустаахха сылдьыбытын да. Ээ, дьаһанааҕын уураҥҥын үөһэ Бүлүү ыһыаҕын аһа үчүйдүк барааччык. Онно баран бараҥҥын бу мин туох киһитин хоһуйдум диэҥҥин дьаһыйдьаар эрэ. Онтон этэллэр эбээт хахаларга үтүө киһи олохсуйбут сиригэр үтүө дьоннор үөскүүллэр диэн. Онон дьэ чахчытын даҕаны ылан көрдөххө бу кыракый бөһүөлэккэ бу Титаров олорбут бөһүөлэгэр үтүө дьоннор Үчүгэй баҕайы үлэһиттэр, айылҕаттан айдарыылаахтар, бары түөлбэлээн шөба үөскээн олорор дойдулара манна. Ону буллаҕына дьэ мин биири били туох баарын маны ылбыккар ой дьэ хайдах алгыска хайдах киирэрэ буолуйдам бэйэм эрдэттэн долгуйбутум. Наһаа алгыс тылыгар өһүгэр наһаа үчүгэйдик киирдин, төһө атыыргынан кыһалыннын. Онтон бу аламаҕай тылга дьэ тыллаах диэн бар дии. Дьэ итини мин үһү бэлиэхпин баҕарабын. Бу кини туга аламаҕай тыллаах оһуохай дьиттиэбиттэрэй диэҥин кини оһуохайын булаҥҥын, үчүгэй баҕайдык ааҕаҥҥын, кини тылыттан туһанаҥҥын, оһуохайгын киэргэтээр диэн этиэхпин баҕарабын. Олох маннык хоһуйар диэн наһаа ыарахан дьиҥэр. Маладьыаскын олох. Ааспыткар даҕаны хоһуйталаан киирбитим билигин даҕаны үчүгэй хыыйа тардан хахалыы майгыын киллэрэн тураҥҥын оҥордун туттун эйиэхэ махтал. Рада мин эйигин эҕэрдэлиибин. Сүрдээх үчүгэйдик хоһуйдуҥ диэн этиэхпин баҕарабын саҕаланыытыгар. Сирин дойдутун, төрөөбүт сирин үчүгэй баҕайытык хоһуйдуҥ уонна ити билиҥҥи олоҕу кытары ситимнээҥҥин Ити Бэс Чагдаҕа хайдах кини туһунан уруоктары, лекциялары истибиккин туһунан ситимнээтин уонна мин туох диэн этиэхпин баҕарабын. Оһуохайдьыты, үҥкүүһүтү, үҥкүүһүт киһи, оһуохайдьыт киһи түһүлгэттэн үөрэнэр. Ол иһин буоллаҕына эн элбэхтик оһуохай күрэхтэригэр кыттыахтааххын уонна элбэх оһуохайга сылдьыахтааххын, ыһыахтарга сылдьаҥҥын аҕа саастаах оһуохайдьыттар этэллэрин, тыыналларын иҥэриниэхтээххин диэн этэбин. Сөп. Онон мин сүбэбин ылыныа диэн этэбин уонна инники өттүгэр ситиһиилэри баҕарабын. Эт кулгааххынан истэн, илэ хараххынан көрөн киһи элбэххэ үөрэнэр. Дьүүллүүр сүбэбитигэр махтанабыт, күндү көрөөччүлэрбит биһиги күннээх оһуохайбыт түһүлгэтигэр иккиһин төхтөрүйэн кыттар Саян Бардеевы түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Дьэрэ билигин билсиэҕиҥ Саяны кытта. Мин аатым Бардеев Саян. Мен хэттис класска оһуохайга уһуйуллубутум. Салайааччы Светлана Геннадьевна оскуола иһинээҕи кругар сылдьан саҕалаабытым. Уонна оһуохайга хэттис класстан түһүлгэҕэ кыттабын. Күн оһуохайыгар сэттис кылааска кыттыбытым. 10 оҕо иһигэр киирбитим да финалга ааспатаҕым. Билигин кыайыыга дьулуһабын. Кыттааччыбытыгар Саяҥҥа биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Саян Бардеев Хаҥалас улууһа уһуйааччыта Вера Куличкина Цыпандина буолар. Оһуокайдыыр тиэмэтэ Андрей Титович Титаров «Амарах аҕа, эйэҕэс эһээ» диэн Саяҥҥа куоластыыр нүөмэргит 5. Кытаатык. Сүрүннүүрэ киибит Дьиэ кэргэн балыгы Балыгы дурда хахха буолар Дурда хахха буолар Барыбытын харысты Барыбытын харысты Үйдө кэннэх аҕабыт Үйдө кэннэх аҕабыт Илдьэ сылдьа үөрэҕин Илдьэ сылдьа үөрэҕин Иитэн такайан сүбэли Иитэн такайан сүбэли Кайдан биэрэ Кайдан биэрэ Тулуур дурга үөрэтэ Тулуур дурга үөрэтэ Күстээх онноҥоро Күстээх онноҥоро Инниндекке толорду Инниндекке толорду Чэгин-чэдэ көрөттө Чэгин-чэдэ көрөттө Аҕалатар аҕахы Аҕалатар аҕахы Өндөрүйэ титере Өндөрүйэ титере Чөйүнгөрө сөгөттө Көтсөн кем дьоннору Көтсөн кем дьоннору Күндэ кем барахса Күндэ кем барахса Сахалыра сирдэрбэ Сахалыра сирдэрбэ Эйэҕэстэ эйэҕэ Силдэр хаммыт киһиби Силдэр хаммыт киһиби Оһо кайдырокы Оһо кайдырокы Кайдырокы Барытыга үөрэтэ Барытыга үөрэтэ Булка алтка илдьэрэ Булка алтка илдьэрэ Махтанабыт киинэхэ Махтанабыт киинэхэ Элбэхтэрэ сэннэрдэ Элбэхтэрэ сэннэрдэ Учуонайдар дьонноро Учуонайдар дьонноро Бары өттүнэн сайдыыла Бары өттүнэн сайдыыла Эйэҕэстэйэбэ Эйэҕэстэйэбэ Айылҕаттан талынна Айылҕаттан талынна Уруйаккыл этебе Уруйаккыл этебе Сомоҕолоһун буолумма Сомоҕолоһун буолумма Лоһокайдыр этебе Лоһокайдыр этебе Кайдан тоябы Кайдан тоябы Наға кибет Наға кибет Аладыгар сүгүрүйе Аладыгар сүгүрэ Кайдан берерим Кайдан берерим Үнәре сайда бигидине Үнәре сайда бигидине Үтө кэннэ күлэтэ Үтө кэннэ күлэтэ Үйэҕэстэн үйэҕэ Үйэҕэстэн үйэҕэ Кини ата иһилиннэ Кини ата иһилиннэ Көлөнөттөн көлөнөҕө Көлөнөттөн көлөнөҕө Окайы дорайды Окайы дорайды Түмүк төбөн доҕотто Түмүк Саян Бардеев, Хаҥалас улууһа. Кини оһуохайдаабыт тиэмэтэ Андрей Титович Титаров, Амарах аҕа, эйэҕэс эһээ диэн. Саян, куолас кылыһах мааныта, махтанабыт Саяҥҥа уонна өссө төгүл санатабыт күн оһуохайа быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллар уонна Андрей Титович Титаров төрөөбүтэ 110 сылыгар биһиги анаан-минээн быйылгы финалистар оһуохайдарын тиэмэлэрин биһиги биэрдибит. Билигин дьүүллүүр сүбэ. Саян эҕэрдэлиибин бу ааспыт түһүмэхтээҕэр быдан арыллан эттин, темаҕын сөптөөхтүк арыйдын диэн этиэхпин баҕарабын. Ити ааспыкка бэйэҥ оһуохай этэр оҥкуллаах эбиккин диэбитим дии. Онтон ити ол оҥкулгунан саҕалааҥҥын, ити көтүтэн бараҥҥын, көтүтүүгэр атын оҥкулга киирбитиҥ, онтон көтүтэн бараҥҥын ити инники оҥкулгар үчүгэй баҕайытык киирдиҥ. Киирэн эттин дии. Ол иһин ити эмиэ оһуохайдьыт сатабыла, оһуохайдьыт маастарыстыбата буолар. Онон бу үүнэр-сайдар ситиһэр эбиккин диэн этиэхпин баҕарабын. Онон ити оҥкулгун тутаҥҥын үүнэн-сайдан ис диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна ити бүгүҥҥү хоһуйуугар тылларгын, этэр тылларгын оҥкулгар олус үчүгэйдик олоттун. Холобура, өндөрүйэ Тиитэбис диэн кини аата иһилиннин игин диэн ити уһун сүһүөхтээх тылларгын үчүгэй баҕайытык оҥкулгар олоттун. Ити тугу бэриллэр сүбэлэри өйдөөн этэр тылыгар оҥкулугар олордор киһи диэн ити үүнэр-сайдар киһи эскилэ туга көстөн кэллэ. Онон бу курдук үүнэн-сайдан ис диэммин баҕа санаабын этэбин. Маладьыас. Саян дьоһун оһуохайы олохтоотун. Сыыйа тарда маннык киэҥ түһүлгэҕин тэнитэ тур. Эһэби бүгүҥҥү күҥҥэ күн оһуохайын оҕолоро бэйэҕит даҕаны билбэккитинэн бу үйэтитии оһуохайын олохтообуккутугар эһиэхэ махтал буоллун барыгытыгар. Дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө тылы этэн, бар дьону эһэргэтэ алгыстарын тиэрпит, бу айылҕалыын алтыспыт, мааны киһи түһүлгэтин үчүгэй баҕайдык хоһуйбуккутугар эһиэхэ эмиэ мин наһаа үөрэбин. Эһиги бүгүн толору дьоллоох түһүлгэн төрүттээбит мааны саха оҕолороҕут. Онтон Сайаан бүгүн эн сыыйа тардар оһуохайын ама кими толгуппат буолуой? Аһаа дьэ наҕылыччы. Көрдөххө эн наһаа били эмискэ үөрэҕин, үөрүүгүн, хомолтоҕун барыта чыбардык көрдөрө сылдьаҕын. Ол гынан баран киэҥ түһүлгэни туттаххына эн дорҕоонун сыыйа тардыыта дьону барытын чыбар тардар. Ити хатабылларгын оһуохайгар ити этиллибит үтүө дьайыыларын барытын туһана хайда тур диэммин алгыспын тиэрдэбин. Сайаан олус үчүгэйдик оһуохайгын эттин, олус үчүгэйдик сэргээн иһиттим. Оннуттан хайгыыбын эрэ. Маладьыас диибин. Бу боллоҕун эн ааспыт сырыыга кэлэн бараҥҥын өссө төхтүрүйэн кыайардыы оҥостоҥҥун дьэ бу киһин кэлбитин олох хайҕаллаах көстүү буолар. Уонна оттон туох диэн бу ураты этэр буочаргын ыһыктыбаккаҕын, үтүктээйи буолбаккаҕын, бэйэҥ бу этэр оҥкулгун тутуһаҥҥын халҕыы оһуохайдьыт быһыытынан дьэ үүнэн сайдан тахсыаххын баҕарабын уонна буоллаҕына инникитин оттон улахан түһүлгэлэргэ көрүөхпүт диэн эрэнэбин. Уонна оттон хайдах эрэ аргыый аҕайдык намылытаҥҥын эттин, ону дьэ сөбүлээтим. Туох даҕаны долгуйуу, ыгылыйыы, ыксааһын бу бэйэн дьүһүҥҥэр бодоҕор оһуокайын кэмигэр көстүбэтэ. Ону көрө сатаатым даҕаны, көрө да сатаатым, истэ сатаатым, долгуйар эбит да суох эбит да диэммин. Онон дьэ бэйэҕин сатаан туттунар эбиккин, бэйэҕин сатаан салайынар эбиккин диэммин сэҥээрдим. Уонна оттон чэ итиһиини баҕарабын. Кыайыыны, хотууну, үүнүүнү, сайдыыны боһуохайгынан олох идэтийэҥҥин бэйэн улуускун, сиргин, дойдугун ааттат диэммин баҕа санаабын этэбин. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтанабыт, дьэ күндү көрөөччүлэрбит, күннээх оһуохайбыт түмүктүүр түһүмэҕин иһит оһуохайын иһиттибит. Оннотон санатан этэбит, кыайыылаах кылаан бирииһи 100 тыһыынчаны көрөөччү биһирэбилэ 5 тыһыынча уу харчынан лэбээтин кытары илдьэ барыаҕынан күндү көрөөччүлэрбит, өрөйөбүт, чөрөйөбүт аҕыйах кэминэн күн оһуохайыгар ким кылаан кыайыылаах буолбутун быһаарыахпыт. Биэриибит өссө тыҥааһына күүһүрдэр күүһүрэн иһэр, онон дьэ биһигиттэн харыс даҕаны сиргэ халбарыйымаҥ, бииргэ буолуҥ билигин угуйук. Күндү көрөөччүлэрбит, күннээх оһуохайы дьэ иһиттибит. Дьэ кыттааччыларбыт бары даҕаны ох курдук оҥостон кэлбиттэр, сахалыы сайбаччы таҥныбыттар. Онно эн санааҕар оттон хайдах оһуохайы иһиттиҥини? Оттон бары даҕаны наһаа үчүгэйдэр. Биллэн турар, бу талыллыбыт бу 100 оҕоттон талыллан-талыллан биэс бастыҥ оҕолору биһиги бүгүн истэ кэтии олоробут. Уонна биллэн турар, оҕолор бу аһаҕас эпииргэ, устуудьуйаҕа, телевидениеҕэ, республика бүттүүнэ барыта көрөн кэтэн, ол, кэтээн олорор. Онон бу санааларын түмэн туран ди барытын түмэн туран бу 5 мүнүүтэ иһигэр дьэ талааннарын, талба талааннарын, кыахтарын барытын дьэ биһиэхэ анаан-минээн көрдөрө олороллорунан хас биирдии кыттааччыга биһиги олох маладьыастар диибит уонна биһиги кинилэринэн киэн туттабыт уонна маннык оҕолор биһиэхэ өссө даҕаны үксүү элбии туралларыгар баҕарабыт. Бэс чагдаҕа оҕолор сарсыардаттан быраастарга көрдөрөн, процедура ылан, доруобуйаларын бөҕөргөттүлэр. Дархан этээччилэри, айар куттаах ыалдьыттары кытары көрүстүлэр, барытыгар көхтөөхтүк кыттан олус үчүгэйдик сынньаннылар диэн этэбит. Аха. Ото күн оһуохайа бырайыакаһа бу нэдиэлэ устата араас хабааннаахтык, киэҥ хабааннаахтык ылар дии. Онон доҕордоһуу, алтыһыы даҕаны түһүлгэтэ диэтибит. Уонна дьоҕулар бэйэлэрэ манна тылланан туран кэлэллэр. Онон түгэнинэн туһанан биһиги Бэс Чагда бары үлэһиттэригэр, баһаатайдарыгар улаханнык махтанабыт. Чахчы бу күннэргэ оҕо хаастарын биир чаҕылхай түгэнэ буолла. Онон дьэ билигин дьүүллүүр сүбэ түмүк таһаара барда. Аха, ону долгуйа күүтэбит, кэтэһэбит. Ылбаай ырыалар билигин баар буолуохтара. Ол курдук бастакыннан Архан Уйгу толоруутугар саха тыына салайааччы Аман Уйгу дэрэ Архан Уйгуну көрүөххэ истиэххэ. Сахам сирэ. Болан сандаран сайдан үнен иэххэ Киһи буолан килбэйэн кэскилбитин тэлиэххэ Дойдубутун дьоммутун үс сүрэхтэн таптыахха Оруй буолуохтун, айхал буолуохтун, торугурдун Сахам сирэ. Оруй буолуохтун, айхал буолуохтун, торугурдун Сахам сирэ. Өбүгэбит көрүн нарын ыллам норуот ырыаларын өлбөт сүппэт аналлыгын ыллыы туойа сылдьаҕын. Үчүгэйин ааласпар, илин халлаан имин сунан, ити алгын тибүтэ, күөх от хамсар көмүс сунан, күлүмүрдэн көстүтэ, үчүгэйин ааласпар. Долгуннурарам, аргыйарам, хамсыр харахам, оонньотолу туруда, иһэр кырдал кыыһа, кылбардыырым сыыһа, иһэр кырдал кыыһа, кылбардыырым сыыһа. Бардым, бардым ыраах, миигин күүтэр үөрэх, үтүө суолга тустаах, үөрдэ көттө сүрэх. Кадыйас барахсаны таптыырын буоллар дуу, туох барбын барытын туран биэриэҕэтим. Эдэркээн саастарбын эйэҕэс санаабын, инники кэскилбин сүрэхтээх көрдөрөбүн. Көр куйаас күннэри Комуһунна комуһу. Өлбөт сүппэт үҥкүүтэ. Өлбөт сүппэт үҥкүүтэ. Дьэ күндэ кыталык кыргыттар Дьэ бу күндү кыталык кыргыттар Дьэ бу күнат буолан кыттыһар Дьоллоох норуот үҥкүүтэ Оһуохайы дуоратаһын Оһуохайы дуоратаһын Күн оһуохайа! Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар республикабит талба талааннаах оһуохайдьыттарын түмэ тутар күн оһуохайа түмүктүүр түһүлгэтин, быһаарыылаах түһүлгэтин аһаҕас эфиргэ көрө олороҕут. Ойор күннээх эдэр оһуохайдьыттарбытыгар ытыс дохсун тыаһа оҕолорбутун түһүлгэҕэ көрөбүт, көрсөбүт. Дьэрэ уонна кыайыылаахтары чиэстиир. Түгэммит чугаһаан эрэр Максим Зыков, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, уһуйааччы Розанна Герасимова. Нюргуяна Дьяконова, Бүлүү улууһа, уһуйааччыта Мария Иванова. Юрий Борисов, Сунтаар улууһа, уһуйааччы Мария Иванова. Рада Иванова, Сунтаар улууһа, уһуйааччыта Розанна Герасимова. Саян Бардеев, Хаҥалас улууһа уһуйааччы Вера Куличкина Цыпандина. Отон дьэ биһиги түһүлгэбитигэр бу ыалдьыттаргар, оҕолорбут учууталларыгар, салайааччыларыгар махтанан туран Саха ковры компания сахалыы дьэ эйгэни хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар буоллун диэн бэлэх уунар. Ол курдук Зыков Максим салайааччытыгар Галина Николаевна Зыковаҕа. Нюргиана Дьяконова салайааччытыгар Евдокия Семеновнаҕа. Дьулустан Малышев салайааччытыгар Елена Егоровна Поповаҕа. Уонна Ева Ласорова салайааччытыгар Валерий Нюргунович Платоновка. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, күндү Оһуохайы сэргээччилэр кыайылаахтарбытын чиэстиир тигэммит тиийэн тиксэн кэллэ. Ол курдук кылыгырас кылыһахтаах этээччи, хомоҕой тыллаах этээччи анал ааттары туттарар Сахайта Мойтохонова күн оһуохайа бырайыак ааптара, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ. Убастабыллаах Сергей Васильевич, Афанасий Иванович, Аяна Сергеевна уонна күөх экраҥҥа көрөн олорор ытык-мааны бу оһуохайы сэҥээрэр ытык-мааны доҕотторбут уонна бу сахалыы ырыаны тойугу оһуокайы өрө туппут ытык-мааны дьоммут-сэргэбит. Чахчы даҕаны бу күннэргэ олус долгутуулаах күннэр аастылар. Ол курдук оттон биһи оҕолорбут 10 күнү быһа Бэс Чагда сынньанар киинигэр хоно сытан Маннык үчүгэй бырайыакка кыттаннар элбэх билгини ыллылар. Ол курдук идэтийбит дархан этээччилэр, үтүөлээх этээччилэр кэлэннэр оҕолорго бэйэлэрин билиилэрин тарҕаттылар, билиилэрин үөрэттилэр уонна хайдах хоһуйуохха сөбүй диэҥҥэ биһи оҕолорбут 10 күн устата уһуйуллан таҕыстылар. Онон махталбын биллэриэхпин баҕарабын бу үөрэх министерствотыгар, культура министерствотыгар уонна биһиги бырабыыталыстыбабытыгар уонна бу бырайыагы өйөөбүт Сергей Васильевич Местниковка, Афанасий Ивановичка эмиэ сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан тураараммыт барҕа тиистиҥ махтал тылларбытын биллэрэрбитин көҥүллээҥ. Ол курдук оттон бу 15 тыһыынча бирииһинэн уонна кылыгырас кылыһахтаах этээччи анал аат туттарыллар Дьяконова Ньургуйаанаҕа. Хомоҕой тыллаах этээччи анал аат туттарыллар Рада Ивановаҕа уонна 15 тыһыынчалаах сертификат. Оҕолорбутугар өссө да ситиһиини, уонна оттон биһиги олоҥхобут ыһыаҕар, Туймаадабыт ыһыаҕар ыытыллар түһүлгэлэргэ эһиги оһуокайы оройуттан тутуоххут уонна бу идэҕитин хаһан даҕаны умнуоххут суоҕа диэн эрэнэбит. Күннээх оһуокай көстөөх сиртэн өрүү иһиллэ турдун! Ну, Билигин салгыы кэскиллээх этээччи анал ааты туттарар Бэс Чагда оҕо сынньанар уонна чэбдигирдэр киинин дириэктэрэ Варвара Васильева. Дьүүллүүр сүбэ. Наһаа үчүгэй проект буолан биһиэхэ Бэс Чагдаҕа ыытыллар. Күн аайы үөрэннигит, күн аайы сылаастык утуйдугут, аһаатыгыт уонна Хаамай үчүгэйэ диэн буолан биһиги коллективпытыгар Бэс Чагдаҕа оҕолор диэн кэскиллэрэ көстөн таҕыста. Сахалыы ыҥыраллара, мындыр өйгүт уонна сиргит тоҥун барыта биһиэнэ сахалыы буолан хаалла. Ол иһин барҕа махталы эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Барыта үчүгэйдик ааста, барыта үчүгэйдик буолла. Уонна Маннык учуба номинация миэхэ баар. Уонна биһиги центрбытынан түөрт улахан конкурс ааһар. Ол түөрт улахан конкурстан биһиэхэ Ил Дархан харайытыгар путевка бэриллэр. Ол аата биһиги бу сыл бүтэһигэр ол оҕоҕо биэриэхтээхпит уонна күүтүөхтээхпит Ил Дархан елкатыгар. Бу сүүрбэ тыһыынча кэскиллээх этээччи анал аата уонна сертификат бэриллэр Зыков Максимҥа. Эҕэрдэ. Уонна Максимы күтэбит биһиэхэ бу кыһын кэлэн биһиэхэ олороргутугар уонна кыттаргытыгар бу Ил Дархан харыйатыгар. Махтал. Сөп салгыы. Көрөөччү биһирэбилэ самай үчүгэй анал ааты туттарар Саха Республикатын култууратын уонна духовнай сайдыытын министрэ Афанасий Иванович Ноев. Ытык мааны Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү ийэлэр, эбэлэр, ытык мааны аҕалар, эһээлэр уонна биһиги оҕолорбут учууталлара Хайдахтаах курдук кэрэ, үтүө-мааны күҥҥэ биһиги бу Күн оһуокайа диэн бырайыагы көрөн-истэн, сэргээн, бары оҕолорбут туһугар ытыс таһынныбыт, күөх экраммытыгар түмсэ түстүбүт. Бу буолар биһиги сахалар саха тыла-өһө, өйө-санаата кэлэр кэскилэ сайдарыгар Бу түмсүүбүт кыаҕа, кэскилбитигэр эрэлбит буолар. Онон Күн оһуокайа бырайыак бу Айталина Михайловна Мойтохонова этии киллэрэн, ол өйөнөн билигин биһиги оҕолорбут күн курдук бу тыганнар, Күн сардаҥатын курдук бу мичээрдээннэр, кинилэр хайдах курдук арылынныларый, сайынныларый? Ол курдук кинилэргэ киэҥ, оһуохай, эһиэхэй суола арылынна. Онон кинилэргэ үтүөнү-мааныны баҕарыахайыҥ, кинилэр сайда, үүнэ турдуннар. Уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр, эһи көрдөрөр-иһитиннэр компанияҕа бу күөх экраҥҥа өрүүтүн сэргээн, Биһиги бу араас хабааннаах саха тылын, саха культуратын сайыннарыыга бырайыактарбытын көрөргүтүгэр итии-истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Уонна көрөөччүлэрбит сыаналаан бу кэскиллээх эбит диэн быһаарбыт көрөөччү биһирэбилэ анал ааты туттарабын Саян Гордеев. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, сайаҥҥа эҕэрдэ буолуохтун. Ото билигин, билигин кылаан кыайыылаах үрдүк аатын билиэхпит. Ол курдук, билигин кыайыылаах аатын этэргэ ыҥырабыт Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Васильевич Местниковы. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Саха сирин багар олохтоохторо биһи кэнчэри сатарбыт оһуохайдьыттар күн оһуохайы бырайыак номнуо төрдүс сылын ыытыллан бүгүн түмүктэнэ оҕуста. Бу бырайыакка быйыл 100 оҕо кэлэн кыттыыны ылбыта олус киһини үөрдэр. Биһиги кэнчээри ыччаттарбыт оҕолорбут 13 улуустан кэлэн сүүмэрдэнэн, түмүллэн кэлэннэр 10 күн устата бу Бэс Чагда оҕону сынньатар кииҥҥэ сынньаннылар, үөрэннилэр уонна саамай сүрүнэ бэйэлэрин опыттарын хаҥаттылар, билиилэрин-көрүүлэрин элбэттилэр. Кинилэр бу мантан олус баай дьоннор билигин тарҕаһыахтаахтар, тарҕаһыахтаахтар дойдуларыгар, улуустарыгар тиийэннэр оһуохай этээччитин биир тутаах дьоно эһэргэтэ буолуохтаахтар. Онон биһиги олус үөрэбит уонна бу бырайыак инникитин сайдан өссө кэҥээн иһэригэр биһи баҕарабыт. Бу бырайыак нөҥүө элбэх оҕо, ыччат бу биһиги төрүт үгэспитигэр, культурабытыгар убанна уонна оһуохайы баһылаата диэн эттэхпитинэ биһиги сыыстарбаппыт буолуо. Ол курдук бу күн оһуохайга тирэҕирэн мантан кынат анньынан улааппыт оҕолор билигин бааллар. Биһиги республика оһуохайын түһүлгэтигэр эмиэ ону көрөбүт, билэбит. Уонна биһиги бу национальнай көрдөрөр компания түһүлгэтигэр биһиги норуоппут культуратын төрүт үгэстэрин көрдөрөр уонна тарҕатар араас күрэхтэр ыытыллалара олус кэрэхсэбиллээх. Олоҥхо баатыл буоллун, күн оһуохай буоллун, тойук, хомус түһүлгэлэрэ ыытыллыахтара. Онон мин бу Саха национальнай көрдөрөр компания коллективигэр уонна халайааччытыгар Олег Олегович Марковка Саха Республикатын быралысын ааттан тус бэйэм ааппыттан итии-истиҥ махтаталларбын этэбин. Бу бүгүн олус тыҥааһыннаах киирсиилэр буоллулар. Бу ааспыт да түһүмэхтэргэ көрдөххө оҕолор олус үчүгэйдик кыттыныллар. Тута хоһуйуу диэн түһүмэх хаамай уустук түһүмэх быһылаах этэ. Ол гынан баран мин көрдөхпүнэ бу оҕолор ол түһүмэҕи олус бэккэ аастылар. Онон биһиги оҕолорбут таһымнар өйдөөн иһиттэн киһи үөрэр астанар. Эһиэхэ биһиги кэнчэри чытабытыгар биһи ситиһиини баҕарабыт, дьоллоох буолун, норуоккут культуратын куруутун илдьэ сылдьыҥ, хаҥатыҥ, үөрэтиҥ, тэнитиҥ диэн ыҥырабын. Уонна долгутуулаах күтүгэммит үүнэн кэллэ. Ол курдук күн оһуохайа 2026 сыллааҕы күрэх кылаан кыайыылааҕынан буолар Юрий Борисов. Юра Борисовы Күн оһуохайа төрдүс ырыынатыллар биһиги бырайыакпыт кылаан кыайыылааҕа. Юрий Борисов. 100 000 солкуобай уу харчынан наҕараадаланна. Дьэ, салгыы Андрей Титович Титаров аатынан стипендия туттарыллар. Күн оһуохай бырайыак кыайыылааҕа Юрий Борисов оһуохайга уһуйа, үөрэтэ сылдьар салайааччытыгар Светлана Зергенидзеваҕа бирииһи туттарар Андрей Титович Титаров аатынан стипендияны Титаров Андрей, Андрей Титаров сиэнэ Аяна Сергеевна Николаева. Дьэ, Юрий. Юрий Борисов молодец. Бүгүн уһуйааччыбыт суоҕунан уһуйааччытын наҕараадатын эмиэ бу оһуохайдьыппыт тутан таҕыста. Онтон күннээх оһуохайбыт түмүктэннэ. Бүгүн дьэ биһиги оҕолорбут илин-кэлин эрбии тииһин курдук эмдэй-сэмдэй түсүһэллэрин көрдүбүт, күөн көрүстүлэр уонна күрэс мылдьастылар. Дьэрэ билигин күн оһуохайа күрэс бастыҥ уһуйааччыта ким эбитий, ону билиэхпит Саха национальнай көрдөрөр компаниятын директора Олег Олегович Марков. Үтүө киэһэнэн күндү сахалыы саҥалаах, саҥалыы толкуйдаах сахам дьоно, бука бары биһиги көрөөччүлэрбит, убаастабыллаах кыттааччылар, тэрийээччилэр, дьүүллүүр сүбэ Биһиги оттон коллективпыт аатыттан махтаныахпытын баҕарабыт туох бар кыттыылаахтарга. Быйыл оттон кырдьык бу элбэх баҕайы эдэр ыччат оҕолорбут, кэнчээри ыччаттарбыт кэлэн кыттыбыттарыттан биһиги күн оһуохайбыт сылтан сыл тупсан иһэриттэн биһиги коллектив олус диэн үөрэбит уонна астынабыт. Уонна биһиги омукпут инникилээх эбит диэн санаа үөскүүр. Онон биһиги көрөөччүлэрбит бар баргытыгар оннук санаа үөскээбитэ буолуо дии саныыбын. Биһиэттэн тус коллективпыт аатыттан махтанабыт Саха Республикатын правительствотыгар, Чулан Сергей Васильевичка, Үөрэх министерствотыгар, культура министерствотыгар уоннаттан Сахайта Мойтохоноваҕа бу үчүгэй баҕайы бырайыагы иилээн саҕалаан тэрийэн бу оҕолору дьүүллүүр сүбэни мунньан бу проект күн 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 сиригэр төрдүс төгүлүн биһи каналбытыгар ыытыллыбытыттан оннуттан инникитин бу проект өссө сайда туруоҕа өссө элбэх оҕолор кэлэ туруохтара уонна бу проекттан элбэх оҕо сахалыы куту тыыны бэйэтигэр иҥэринэн доҕотторугар атастарыгар тарҕатыы диэммит эрэнэбит уонна быйылгы күрэс бастыҥ уһуйааччытыгар туттарабын Мария Марковна Иванова. Дөрө, аха, Юрий Борисов үөрэйбит, үөрэппит, такайбыт уһуйааччыта өссө төгүл бигэргэтиллэн күн оһуохайыгар аха бастыҥ уһуйааччы аатын ылла. Онон дьэ өссө төгүл махтанабыт. Билигин күн оһуохай дьэ кыайыылаахтарын ааттарын биһиги биллибит. Билигин дьэ бары илии-илииттэн тутуһан, ылсыһан туран аха оһуохайдыахпыт. Ол курдук Денис Оконешников Саха Республикатын Дархан оһуохай этээччитэ, алгысчыт, тойуксут, олоҥхоһут, эмчит билигин оһуохайы таһаарыаҕа. Өбүгэттэн ситимнээх эгэлгэ матыыптаах, эйээрэр этигэн тыллаах көстөөх сиртэн иһиллэри күн оһуохайа бырайыак түмүктэннэ. Онон кыттыбыт оҕолорго, кинилэр төрөппүттэригэр, аймахтарыгар, доҕотторугар, уһуйааччыларыгар, бука барыгытыгар барҕа махталбытын тириэрдэбит уонна кыайыылаахтарга кыайыылаахтары титиги синньик эҕэрдэлиибит. Күн оһуохайа быйыл төрдүс төгүлүн ыытылынна, эһиил бэһис төгүлүн төбүлүйдээх сылбыт буолар. Оттон быйылгы сылбытын биһиги Андрей Титович Титаров аатынан бу анаан-минээн оһуохайбытын ыыттыбыт уонна оһуохайдары истэн дьиэрэтэллэрин иһиттибит, сэргээтибит. Өссө төгүл кыайыылаахха Юрий Борисовка итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Көстөөх сиртэн иһиллэр күн оһуохайыгар көрсүөххэ диэри! Үрүҥ халлаан анныгар, Үрүҥ халлаан анныгар, Үрдүкүлэр күүстэр тэһэн, Үрдүкүлэр күүстэр тэһэн, Үүҥэн сүктэн көрдөһөн, Үүҥэн сүктэн көрдөһөн, Тууналаҕаннах тоймадым, Тууналаҕаннах тоймадым, Томтойохтур туонатыгар, Томтойохтур туонатыгар, Төрдөстөгүлүн сэгэрдэһэр, Төрдөстөгүлүн сэгэрдэһэр, Тэриллэһэн ыталлар, Тэриллэһэн ыталлар, Усторону самоҕолоһор, Усторону самоҕолоһор, Үтүөкэннээх үҥкөбөһөр, Үтүөкэннээх үҥкөбөһөр, Күүрэнэхэй күннэрэ, Күүрэнэхэй күннэрэ, Түмүктэннэ оҕолоһор, Түмүктэннэ оҕолоһор, Кылгас кэрчик кэмнэргэ, Кылгас кэрчик кэмнэргэ, Олос олос ойуттаһын, Олос олос ойуттаһын, Оҕо дьонум котоколоһор, Оҕо дьонум котоколоһор, Үөрэнэри сайдарыһар, Үөрэнэри сайдарыһар, Бүгэлэр дьоннорум, Бүгэлэр дьоннорум, Үтүмэн үгүс үйэлэрдээх, Үтүмэн үгүс үйэлэрдээх, Үтүөкэннээх үгэстэр иэһэн, Үтүөкэннээх үгэстэр иэһэн, Үүнэр үйэ күөнүгэр, Үүнэр үйэ күөнүгэр, Саҥалыы тыыннан дьэһэ, Саҥалыы тыыннан дьэһэ, Сайдылыкай саҕаҕыһан, Сайдылыкай саҕаҕыһан, Соргуларын дьэ доҕор, Соргуларын дьэ доҕор, Салай сары дьэ кэлбиэт, Салай сары дьэ кэлбиэт, Удьуор ситим оҕолорум, Удьуор ситим оҕолорум, Олус даҕаны кэрэтийэн, Олус даҕаны кэрэтийэн, Истэн тастан топсаҥҥыһат, Истэн тастан топсаҥҥыһат, Өйдүн ханалын үрдэҥҥэһэт, Өйдүн ханалын үрдэҥҥэһэт, Өрөҥ көммөтөҥ көтөһөн, Өрөҥ көммөтөҥ көтөһөн, Өрө тутан.